hambai. Tini je chini sangbadik rok ba press meet takhuk song phaikha, oro thaisingono porichiti wngbaikha chini Binanda Debbarma para, Uttor Dumasara Gausabha ni under o. Oro chini dirgo dinni para phang tongo, Sudip Debbarma rok sai mankha na. Ang kisa aboni itihas sai khna rinai, ebong tini ei je Rengjul je news channel, ayang twi je viral wngmani abo tono details ni bo khna kana. Chini Binendra Debbarma para, tini ni simi prai 50-60 bosor age para, para kwcham. Ekathai e area o tokhon kuno Khristan dhormo bo kwrwi, girja bo kwrwi. O jorani simi se e para. Tobo chwng Bharatni Songbidhano jehetu swijak tongo, dhormo nirpekho, rashtra dhormo nirpekho, jesa dhormo phano jotono khai mano. Aboni bagwi chini parao Khristo dhormoni borok bo tongo, Hindu rok bo tongo. Ebong thaisingo saibo khna rikha je mot 37 poribarni bisingo 13 poribar oro tabuk Khristan dhormoni tongo ebong bo girja bo tangwi tongo. Jodi chwng bwkha hamya twiwi Khristanni borokno dui poribarno chwng naslika hinkhe to chwng Hindu kwbang, chwng girja bo tangrigra khamu, hinkhe chwng agini simi se sakhamu je oro Hinduni para juge juge chwng nogo oro Khristan ta khaidi hinwi. Takhuk tei bukhuk thwng ang koina muchungo, jara notification no naiya bade, Rengjul channel ni news ni twi jara ano comments khaikha, hamya hamya comments khaikha, bongno ang clarification kisa rinai. Norok saimano, 184 jona raja rok rajotwo khaimani amoni simi sara Tripura rajyo Ker Puja choli phaio. Ebong e Ker Puja tamo norok bo sio. Ker Puja mane jati hamkrai, dopha hamkrai, parani bondhon ekta, parano protection khainani. Bibhinno hamya mwtairok jahate nosto khaimani protek poribarni Khristan, Hindu, Muslim je phano tongthun, o parao include tongkhai, o para bising area tongkhai, chwng boni kaham nai puja khaio. Sei karonei se Tripura sorkar bo manyota rioi tabuk porjonto school college jotono bondo tongo. Proti bosor time phaikha hwnkhe Agartala o Ker Puja wngo, Bonomalipur, Krishnanagar ayang twi ekta barricade toiri khaioi nirdisto somoi se mic bai announce khai rio. Puja arombo hoite puja ses obdi porjonto kebo nokhorwi maya, kebo thang maya. Thangkhe aro bidi nise tongo, joribana tongo, ityadi ityadi tongo. Ebong o Krishnanagar, Agartala hai sohor rajdhani o aro Hindu, Muslim jotono tongo, ebong abono bo mani choli tongo. Aboni rwgwi chwngbo, chwng oro dhormo bagwi khaiya, chini je culture, o culture, o mwtaino manimung hamkraini bagwi chwng chini para je Ker Puja khaio. O Ker Puja bo chwng tamo khai thik nirdisto somoini bagwino mwtai paiyasak chwng kebo nokhorya, baireni borok kebo phaimiya, amtwi hinwi riti niti mani chwng abo hai puja khai tongo. Oro prosongo hinkhai tabuk jeta ei Rengjol News Channel je kakha, kisu songkok mane tai hinbono dhormoni twi borok oro bisi khaikha. Je o dhormono songkha logu nukho para borok babikha je i para o Binanda Debbarma para matro dui jona Christian poribar tongo, borokno o Hindu rok by force je kono prokar bo Hindu to swnamna bagwi se hai khai wngo hinwi o Rengjul News Channel bo prochar khaimani bagwi tini bibhinno borok, hajar hajar borok Chaudhary no mental hinkha, Chaudhary no BJP gunda hinkha, ityadi hinkha. Ang koina muchungo takhuk tei bukhuk song. Ang nogo bo Khristan ni photo tongo, Jisu ni photo tongo. Chini para o je kono Christmas ni upolokhe hwnkha kai Khristan nogo awan selaio, borok chwngno bagwi chario. Ano Lokhi puja, je kono puja wngkha kai chwng sakhe chwng bagwi chario. Eto milbondhon ni para o. Eto milbondhon 50 bosor simi tabuk choli tongo. Kintu jara tini kok karinai, ei 13 family Khristan tongmani bising je dui poribar je oro somosya sristi khainai, o dui poribar khe actually ki parani boya borok. Para hapkai niyom tongo, para phangno sakang borok knowledge o ma rio, para phangno ma mun phaio hino chini kok borok bai. Ei je Suraj Kanti Koloi bo 37 mile ni oro kaijak phaikha. Debbarma, Suraj Kanti Debbarma je bo tini oro phaikha, bo para bo mun ya. Tophon chwng bono kunu hinya nijini borok hinoi. Ei je Dijendra Koloi, bino Dokhin Dumasora o, bo phai bini jaga tongphano bo nok tongphai bo sungya bade, kintu niyomo khai para phangno sungya nang, tophon chwng kunu mind khaiya. Bo Christian bongso jesa bo chwng naiya, chwng parani hamkrai naio hinwi se chwng obo hai khe twi dului tabuk jora chwng tongwi phaio. Emon tini obo kwtal gothona ya takhuk tei bukhuk chwng jara press media nai tongnai rok, khananai rokno ang clarification ni mankha bahai je thanai bigoto dino bo notice tongo. Borok maniya. Chini je ani swkang sai thangkha Sadin Debbarma je khong kaio chwng puja, o khongno se borok phuisa wai lathi rwi nokhor thango. Mane busu obomanona. Nwng nukha na kisu din age o Bangladesh o Hindu Durga murtani yaphang Quran ton hinwi se busu danga nang thangkha. Chwng le tao ichha khaikhe chwng bongno bui togwi mankha chwng khaiya bla. Chwng khaiya, chwng o manosikota chini thani kwrwi. Tamo Hindu, tamo Christian, parani hamkraini bagwi, para o chwng thansa para development bagwi chwng khaio. Kebo kebo comments khaikha o bororok je BJP ni bo gunda. Bo tabuk ang to comments onek je tini oro o Chaudhary mental omuk somuk gunda sonai simani twi ano onek hamya bo hwnkha na. Ang se oro nosto khaina naikha na. Kintu chwng twi dului tongnai borok, chwng Christian, Hindu, Muslim. I para agi wansa family tongo. Sat at poribar wansa family tongo, chwng bo bagwi care khai tongo, bo bo phaio. Hingke tini borok dui jona baireni phaiwi bisi din chengya kho. Borok se somosya sristi khaio. Bongni dara twi se tini obo hai phaimani bagwi bujiya, sujiya oi je viral wngmani kokno twiwi bibhinno comment khaimani bagwi je khainai takhuk rok nang koinai bujinani chesta khaidi. Ebong somajo kaham hamya dhormo twiwi bibed sristi khaidi, chwngbo khaiya. Chini takhuk sai thang, sadin sai thang thaising gano. Je chini ker bibhinno babe wngo, kebo pun wak tanwi khaio. Chini parani hinkhe emon ekta ker, oro chwng buk bargo, thalik, batasa, chini aborok simi je khaio. Ebong o jeta chamani baire sompurno alada. Sompurno se alada. Keno baddo badhokota kwrwi je chana nangnai chini prosad hai khaina kichu kwrwi. Chwng just get together. Hamjakmung o din salsa. Sara bosor to chwng wngya. Jemon Durga Puja sara Hindu rok ri paio. Durga Puja wngkha besi paio. Christian rok sara bosor ri paio. Christian rok tamni pai? Ri tesak phaikha re aphai. Chwngno ekta upolokho ker. Parano bo hamkraini bagwi ardhona khaikha Ishwarni thani, Bhagwanni thani. O upolokhe takhuk bukhuk para protibesi joto chalaikha, anondo khaikha, aswk se bwle. Belai khe hambai, bisi saya, bisi logiya. Teisa obo haino koinai, jara ani birudde tini nai tongkhana, ba ulo phano live cast, press meet twi je ang kok samani, nok bujinani chesta khaidi, ang kuno dhormoni birodhiya, ang prottek dhormono man somman rio, hamjago, chajago, ebong jara chaya tongnai rok, borokno jate o bul pot je news channel ni maidhyome je thangwi je kok samani kokno kaham khai buji suji norok kisa abono songbad poribeshon khaina nangthun. Aswkno ani kok, hwnkhe chwng last o sono koinai media bondhu rokno chwng jeta samani kok jahate sothik bhabe media rok to sob somoi no sothik siddhanto nai no khaio. Tabuk simi se chwng nugo Reang News channel bo sothik siddhanto naiya bade tini obo hai viral kokno khai Hindu Christian ni moddhe ekta manosikota hamya toiri khaikha. Belai khe.